Bondia ba ita-boot sira hotu. Tuirmai ha'u-nia, primeiru ha'u hakarak fó ha'u-nia apresiasaun ba relatóriu husi grupu IPU, ne'ebé mak hato'o sira-nia relatóriu ba reuniaun Asembleia IPU ba dala 152 iha Istambul. Asuntu sira ne'ebé mak relata iha relatóriu ne'e iha relevantes ho asuntu sira ne'ebé maka grupu ASEAN Interparliamentary Assembly diskusaun ne'ebé maka agora daudaun halo diskusaun regulár hela. Ha'u hanoin husi grupu IPU ho AIPA ninian, depois iha tempu ita bele tuur hamutuk, bele share, fahe informasaun ba malu kona-ba rezultadu reuniaun iha IPU ninian. Tuir fali mai, ha'u foti kestaun kona-ba exelénsia sira hotu, horisehik ha'u ho deputadu Malik, ami rua foti kazu ida ne'ebé maka membrus PNTL balu ne'ebé maka uza armas, tiru an ka oho an. I ohin ha'u foti kazu kona-ba kazu suisídiu ou tara an, ne'ebé mak iha Timor-Leste númeru ne'e aumenta ba beibeik. I horisehik akontese iha munisípiu Likisá, feto maluk ida ne'ebé maka tara an. I kazu hanesan ne'e ita konsidera hanesan kazu krime ne'ebé mak grave iha ita-nia rai-laran. I tuir dadus husi PNTL, hatudu katak iha outubru 2025 to'o janeiru 2026, sira rejista kazu hamutuk 13. Ita la hatene akontese husi fevereiru to'o maiu ne'e hira, mas horisehik sei aumenta tan kazu ida horisehik, ne'e 14. Kazu hanesan ne'e hamosu preokupasaun boot husi komunidade, tanba lakon ema nia vida, no fó impaktu mós ba família. Ita haree husi tendénsia kazu ne'e, kazu tara an ne'e númeru aumenta ba beibeik. Ba ha'u-nia preokupasaun mak ita presiza atu hatene motivu tara an ne'e tanba saida. Ne'e ita presiza atu hatene tanba ita haree tendénsia kazu ne'e aumenta ba beibeik. I será que tanba depresaun no psikolojia, ou problema sosiál, ou problema ekonomia, tanba dezentendimentu iha uma laran, ou iha motivu husi ema seluk maka hakotu ema nia vida liuhusi suisídiu. Ida-ne'e ha'u-nia preokupasaun ne'ebé maka iha. Tanba ne'e ho kazu ne'e akontese ho númeru ne'ebé mak aumenta, ha'u-nia intervensaun ida-ne'e atu rekomenda, no mós atu bolu atensaun ba iha Polísia Investigasaun Kriminál no Polísia VPU, iha prosesu investigasaun kriminál presiza rekolla evidénsia mais detallu, haree husi fatór sira hotu antes submete sira-nia relatóriu investigasaun ba iha Ministériu Públiku. Ha'u mós fó atensaun ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, ne'ebé mak haree ba asuntu sosiál, liuhusi sira-nia ofisiál sira ne'ebé mak destaka iha postu administrativu sira hotu, atu halo servisu ho sériu, hodi halo vizita tama sai ba uma sira, hodi haree diretamente kondisaun moris populasaun ninian, karik iha situasaun difisil, oinsá Estadu tenke iha hodi responde ba situasaun komunidade ninian. Ba Sekretáriu Estadu Igualdade, kontinua diseminasaun ka divulga informasaun ba komunidade sira sobre lei sira ne'ebé mak relevantes ba feto, no mós liuliu ba pontu fokál sira oinsá atu hodi hatene di'ak komunidade sira-nia kondisaun, no mós oinsá atu bele eleva komunidade sira-nia koñesimentu kona-ba lei hirak ne'ebé mak vigora iha Timor-Leste. I ha'u mós rekomenda ba iha Polísia Sientífika de Investigasaun Kriminál, PSIK, koopera ho Polísia Investigasaun Kriminál, hodi prosesa kazu ne'e ho evidénsia ida ne'ebé forte, atu vítima hetan justisa. Ho nune'e iha bele iha solusaun ba iha, bele prevene kazu suisídiu ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai laran ho númeru ne'ebé mak aas. Ikusliu, Exelénsia Señór Vise-Ministru, ha'u haree iha programa nonu governu nian ko'alia kona-ba servisu integradu. Ha'u hanoin katak kazu ida hanesan ne'e presiza iha servisu integradu. Obrigada. Ho ministériu sira ne'ebé mak iha para atu bele responde ba povu ninia situasaun. Obrigadu barak. Ha'u hanoin ne'e papél das comissões.